J'ai ce jour-là emprunté un petit sentier à la recherche du franc-parler. Une idée comme une autre, quand la journée est par un pâle soleil d'hiver éclairé et qu'une main dans la mienne est une douce chaleur. En parlant de chaleur, nous avons dans un pré trouvé une cheminée par le temps oubliée qui de ses ronces à notre attention s'accrocha pour nous en raconter des vertes et des pas mûres. Sur une pierre moussue, nous avons posé notre derrière et regardé devant. Quelques pierres de taille, patinées par le temps, suffisent parfois à faire vagabonder les imaginations qui ne demandent qu'à passer le mur du son d'un passé bavard. Ce n'étaient pas des pierres tombales, tombées d'on ne sait où, mais plutôt des pierres pour châteaux en Espagne, quoique la tour de Babel qui mène jusqu'aux cieux serait plus dans mes cordes à nœuds. Un oiseau à la gorge rouge, petit compagnon habituel de ses errances, est venu tout près de nos regards picorer quelques vermisseaux, tandis qu'une pie nous signifiait qu'on la dérangeait. Je lâchai la main aimante pour la tendre vers l'âtre abandonné, persuadé qu'il la réchaufferait au feu de sa mémoire. Nos joues étaient déjà rougies par un vent discret mais frais, et de temps en temps, j'essuyais une petite goutte qui perlait au bout de mon nez tout aussi fardé. Dans un baiser, je fermai les yeux. Lorsque je les ouvrais, une douce chaleur m'enveloppait. Un feu crépitait dans la cheminée, ou dans un chaudron pendu à la crémaillère, une soupe de souvenirs ne demandait qu'à tenir ses promesses de festin. Des gestes devançaient les mains, alors que les pas se rapprochaient des pieds. Des bouches se décousaient face aux lèvres d'un alphabet conteur. L'envers du décor se retournait lorsque j'éternuais. L'espace était en apnée, adossé à l'ombre de la face cachée du temps. Le futur épaulait le passé pour s'éloigner de la mémoire du présent. La lumière des trous noirs éclairait l'esprit brillant du jour, alors que les neurones étaient en compote sur la table des matières grises, prêts à être tartinés sur les insuffisances cardiaques des non-aimants. Des habits sans personne pliaient et dépliaient leurs coudes pour signaler leur présence à une paire de mitaines qui échangeaient leurs souvenirs de gerçure. Un vieux manteau râpé s'accouplait dans un coin avec une casquette, tandis que deux mains en prière, le cœur entre les dents, regardaient s'éloigner la foi des anges amoureux de high-tech. Le hasard, pas très courageux, ne prenait pas de risque en souriant à la chance qui faisait la coquette en s'accrochant à la grille du loto. Le vide soutenait l'ossature du plein, histoire de se délier. Tandis que mes yeux allumaient d'autres images, tes frissons enlaçaient mes désirs et me sortaient de cette ronde du monde, selon mon imagination fertile.